DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Sa paglipas ng panahon at sa darating pang mga taon, marami mang pagsubok ang ating naranasan. Ngunit patuloy pa rin tayong sama-sama at dalangin anuman ang mga balakid sa ating daan. Ito'y ating malalampasan na may pag-asa at taos-pusong pagpapasalamat at pagpapakumbaba. Kami po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa kauna-unahang himpilan ng radyo sa lungsod ng Iriga at Rinconada. Ito po ang RPN DZKI Radio Philippines Network Radyo Ronda Iriga. Maraming salamat po. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Santa Filomena birthing home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, meron din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Pag-asa at ngiti ang aming handog. Maulan man, no worries na amoy kulubang damit. Charm Fabcon, pumapumaka-blue, tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Babcon with Blue Fresh Technology.
Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangkok kumakablaw sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isa lang bagan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isa lang bagan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis, fantastic sa metal at plastic, number one ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahig. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid. White Rose Papaya. Wow, White Roses. White Rose Papaya. Wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kundi sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programa Parareta Sinlatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asinlatika. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Saint Dugabos. Pet sa 4 nakita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita nin Webes. Kay banya to sa lado technical si Chabe na obra. Duman sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon.
subago, biglang nagkusugso doros na naman ah. Nagtuturtagiti, mga uran. Naku, ano daw ini? Daw, iba na naman ang panahon ah. Buot may nagdadangadang na naman kaya na low pressure area. Mga tao man, pero may high pressure pag naaarawan. May low pressure. Ay, maka-edit na ngayon, panahon. Ang napipressure, ang sa tuya po mga kababayan, ay naman niya panganaan. Low pressure na yan. Dagos-dagos ngayon magbabaan pressure. Ay makonsuelo ang buhay ta, digdi sa nasyon Pilipinas. Ita na pagparahalo yun sa tuyang intro ta automatic baga si Ate Glyn ah. Yan sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat sabi Karandang Philip Marina aga sa imo. Ngunyan aldaw, malipot-lipot, maduros ang kamugtakan kan tutuya pong panahon. Bueno, Karandang Philip, usong-uso ang mga lighting ceremony sa Kamsur PPO, nagpailaw na kasubanggi. Sa PRO 5, nagpailaw na. Pero dahil na nag-atindir si General Babagay sa lighting ceremony sa Laucan Campus Siminoola kasubanggi, Karandang Philip. Nag-atindir ang sa iyang Deputy Regional Director, si General Babagay, kaya baga riribayan na ang sabi sa aga. Kaya garo sibok na. Baka nagpipreparar na kan sa iyang mga gamit pa siring duman sa Campo Crame kung saan siya dadarahon para sa sarong panibagong posisyon, Karandang Philip. Sa mga lokal na gobyerno, sa Banuan kan Bato nagpailaw na, sa Banuan kan Buhi, sa iba pang lugar dyan sa Baaw, pet sa 9 or pet sa East. Sa syudad kan Iriga, garo sa aga, baka madagos na pa linalabo bagay itong mga pagpapakrahay kan mga Christmas decoration dyan sa Iriga City Plaza, Karandang Philip. Sa tuyang mga informasyon, nas bagay ini may connection sa illegal na droga. Aral daw haros may report sa operasyon kan autoridad laban sa illegal na droga. Diyan sa parte kan Daet, sa Marinas Norte, nasa 20.4 milyones de pesos ang nakumpiskar na shabu, Karandang Philip. At siningani tulong persona ang nagkadarakop kan autoridad. Kaso banggi ini mga alas 6, kasudma sa parte kan Vincent Avenue, Putol 2, Barangay D, Daet, Camarines Norte. Ang nagkadarakop na persona, pinagkukonsidera ini na mga high-value individual. Ining alias Dan, alias Mando, kan Bapor, Cavite, asin alias Iris, kan Las Piñas City. Mga kuyan, mga dayuman. Ang tulong suspect, iningani ya orang unyan sa kamot kan autoridad para sa magkakanigong disposisyon, uli sa sinasabing pagbenta, kan tulong kilo, kan suspected shabu, asin man iningani may kantidad, street value na 20,400,000 pesos, Karandang Philip. Ang mga nanginutan sa pagdakop, pagkakaigwa kan operasyon, iyo ang Provincial Drug Enforcement Unit kan Camarines Norte, Daet Municipal Police Station, Camarines Norte o Camarines Norte Police Intelligence Unit, PDEU Agency Regional Office 5, asinman PDEA Regional Office 5. So, dako lang accomplishment pa naman sa lado kan PNP pag-abot sa operasyon laban sa illegal na droga. Sa Banuan kan Nabwa, kuyan ini, number 1 most wanted person sa Banuan kan Nabwa arestado sa kasong panlulugot. Sabi din sa informasyon, matarayan po na sa Gibo, kan Nabwa NPS ang pagserbi kan warrant of arrest laban sa sarong most wanted person, municipal level rank number 1.
Kasudma ini, 1:20 ng pagkahapon sa Barangay San Miguel, Nabua, Samsur. Naarestuan sa suspect, 58 anyos, residente kan Barangay San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Natarasyon panagsagibo sa pakikipagtinabangan kan tracker team kan Nabua, Asinman, Iriga City Police Station. Ang pag-aresto, pinagsagibo sa visa kan warrant of arrest, asin iningani por medyo sa qualified rape, kung sain yaon ini pinagpalawas ang warrant of arrest kan Family Court, 5th Judicial Region, Brad 7, Iriga City kan December 2. And kasudma, iningani na persona na dakop na kan mga autoridad. Yadang unyan sa kustodiya kan Nabua NPS para po sa magkakanigong disposisyon. Sa upang wanted person sa Banawan kan Nabua na kuyan ini nadakop man. Rank number 2 municipal most wanted person nadakop man porma man sa kaso man na panlulugos pambira. Dawang wanted person sa Nabua nadakop po sa panlulugos. Itong saro rank number 1, ining saro rank number 2. Kasudma man ini alas 2:10 ni pagkahapon, pinagsagibo ka na NPS ang matrayon po na pagserbi ka warrant of arrest. Saro ining 19 anyos. Itong saro 58 anyos, ining saro 19 anyos. Anas panlulugos ang sa indang kaso. Kung saan nangyari ini sa Barangay Santiago Old, Nabua, Camarines Sur, bilang parte kan sa indang padagos na kampanya kan PNP laban sa krimen sa komunidad. Ang operasyon pinanginotan kan tracker team kan Nabua NPS matapos matumbok ang kinakamugsakan kan suspect. Ang nasambitang warrant, iningani pinagpalwasman kan Family Court, 5th Judicial Region Brand 7, Ciudad kan Iriga. And pagkatapos maaresto, ang nasambit na mga suspect, pinagbasahan kan sa ilang derechos karandang Philip. Yadang unyan sa Nabua NPS para po sa magkakanigong disposisyon. Kay mauntok ang Nabua NPS para po sa pag-seriod kay ito mga wanted person na nagyayaba-yaba sa luwas. Ikan sa location, yan ang ito yung mga bit-bit na barata, ang Glenda Biares reporting. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Kampanya laban sa mga illegal na droga. Sagkod ngunyan, day pagiraray naguhuraw. Back to back report. Yan man sa linya si Karondang Raquel. Pasok. Salamat tabi karon dag Philip Marinaga sa imo asin sa Gabusagan Tabay. Saro na naman na importante pagbabago ang nangyari duman sa mababang kapulungan kang Kongreso matapos tabi karon dag Philip formal na inanunsyo kasud na ang paghali sa pwesto ni ako Bicol Party List Representative Alfredo Pedro Garbin Jr. bilang miyembro kang Commission on Appointments o COA sa pinagsagibong plenary session kasuudmang Banggi, Disyembre 3, 2025. Sa iyang ipinagpaluwas na pahayag sabi karon dapilit sa iyang mismong Facebook page, nagdesisyon si Congressman Garbin kang ako Bicol Party List na magbabasa sa iyang pagiging miyembro kang Commission on Appointments kaning gampanan ang mas independent na posisyon. Nilinaw kang Bicolanong kongresista na ang desisyon na ini nagugat sa iyang personal na pagtubod asin padago sa pangako sa serbisyong publiko partikularmente na sa mga Bicolano asin dai sa rasonan na anuman na alitan, raot ning buot o political reckoning o political risk. Tinawad doon kang kongresista na padagos niyang susuportahan ang gabos na programa, panukala, inisyatiba kang House Leadership kasin majority na ang tunay na makikinabang ang sambayanang Pilipino. Tinawad doon patabi kay ni Karondang Philip ni Congressman R. Garbin na naalahal na ilihir naman si Abono Party List Representative Robert Raymond Esquimo Estrella tanganing puunan ang nabakanting pwesto niya na binayaan sa COA. Sa desisyon na initabi Karondang Philip, sa musari na naman na komento ang nagluluwas mo niya, nasa hot seat na naman, napuulang si dating Congressman Elizalde Co
kundi ang presenting nakatukaw na bilang first nominee na naglibay kay ko na si Congressman Alfredo Corbin. Subo sa nagluluwas na informasyon mo niyan, kaya dahil ni naghali sa preso kang kowa, huli kamayo na ang big fish na butter niya sa paagian ni Congressman Elizalde ko. Kaya lang, ang sabi man kang iba, tawa ning anuman na politika na motibo sa ang pagigida ang bakong maribok. Sa day na ini nagkomento sabi karon sa Pilis sa mga dinadaklag pati naman ng iba na mga supporters kang BBM digdi sa Bicol Region, binabati ko siya ito mga nagkokomentaryo ngunya sa ako Bicol Party List. Alagad ang sabi kang saro sa staff kay ni sa nasabi ng partido, dai ibig sabihin kang pananahimik, dai ibig sabihin kang pagkadaog, dai na malaban. May nagpaabot sa tuyang informasyon sabi karon sa Pilis na ang sabi na kang grupo kang ako Bicol Party List, ang lasa pag mayong laog na karong katong maribok. Pero ang lata pag bakong maribok imong may laman. Ang dalagda kayan ang magiging posisyon mo niyan ni Congressman Alfredo Pedro Garbin Jr. Masuporta siya sa anuman na lakdang kang Kamara, kang Palasyo Malacanang, basta ang tutuunan na lang kang partido nila ang paghatod kang serbisyo sa publiko o na sa mga Bicolano. Yan promesa kay ni na padagos-dagos ang pagtataong tabang mga programa kang ako Bicol Party List sa tuyang mga Bicolano. Karon dang Raquel, kaya dahil na mag-rebook, tangan hindi magkari-rebook. Tama. Siyempre sabi ka rin ng Pilit na bako pareho ang pag-isip niya. So nakuluran ini, sabi nga ni Ken, maski man nga ni ako, nagnanas, dahil nga to aram ko ang nasa isip kang congressman, dahil nga to masasabi. Kaya lang, mas maray na daayan na mayo na siyang kikilingan, nga ni daang makapag-concentrate sa pagtaon ng serbisyo sa mga Bicolano. So yan na lang ang pinagtauyan sa satuyang informasyon kang bagong media coordinator kang ako Bicol Party List sa si Ma'am Sally, bako na siya ang media coordinator kang ako Bicol Party List. Siguro na siyang karibay, so yan ang pinagpaabot sa satuya ni Sir Bong Magtanong, ang media coordinator kang ako Bicol, igdi sa Camarines Sur, at si Mr. Eli Calisura, media coordinator kang Rinconada. So yan, sabi ka rin na Pilipan sa tuyang heras na informasyon sa lado lokal, bago pala na kumawara sa Iris, saan ko muna ni pasasalamat si Attorney Remelisa Pichi Agachitoren Alfilor Moraleda sa pagtaong tiwala giraray igdi sa RPN DCKI Radyo Ronda. Alis sa location para sa Radyo Ronda, Dr. Cáceres reporting. Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon no nako pati ka kunya naman media coordinator naman ka na ko Bicol Party List. Maagad naman ko ta ako ng TF. Ay nagsusubalang kita kay Karondang Raquel ta. Nagngangalas ako digdi sa ako Bicol Party List ta. Puro na mga pagdimiter sa sendang posisyonan ginigiri mo. Nainot si Congressman Saldico nag-resign bilang congressman. Tapos nagsunod man si Congressman Attorney Pido Garbin sa Commission on Appointment. Ang masakit kay ni ko na mga representative ka na ako Bicol Party List anas na dimiter sa pwesto yan sa Kongreso. Arogon si Congressman Saldico ta, ikagani niya nag-dimiter. Di ba? Di-remiter naman niya kami. Ay na pangyayari. Puro mga pagdimiteran mga naisipan. Kung gusto nin pribadong buhay, mag-resign bilang politiko. Yan ang pinaka-solusyon dyan. Ay na mag-laog sa batalyanin politika, tanganing tranquiloan sa imong buhay. Tutukan man ngunyan ka na Department of Labor and Employment o dole ang mga pabrika asin nagkapira pang
branch ka na mga kompanya ngunya na kapaskuhan. Sigun sa doli ini ana tangani day na makompromeso an kamugtakan asin diretso kan mga obrero sa mas makusog na kalakaran kausa kan holiday rush. Pangenot na pigtututukan kan doling unya na Pasko na apektado kan holiday season iyo an manufacturing, construction, pyrotechnics asin man magin sa public transportation. Kasabay kay ni piging kaminarman kana dole ang mga obrero na magsunad nin reklamo sa mga paglaban sa hotline na 1349. Pwede man subot magreklamo sa mismong Facebook page ka na departamento. Dangog man daw ang reklamo kan mga trabahador yan ang hapot. Kapag abot kan oras, may nagsisimbag. Babalik man sa linya si Ate Glenn, pasok. Salamat Otro, karundang Philip. May connection kay itong nagluwas baga na bareta asin mga post sa social media na kung saan pinapailing duman na may mga porsyon kan daga sakop kan bukid na parte kan Iriga dyan sa parte kan Ilian sa Nicolas, Iriga City na sinasabing nagkakaigwa kan quarry or quarry operation karundang Philip na ipinagkauyam or ikinamundo kan sa tuya mga kababayan dapat ngayaan nature dahiyan pinaghihiro arug kan bukid dapat pinapangatamanan dahiyan pigpara kalkal karundang Philip hinagad kan mga netizens ang reaksyon kan mga nanunungdan ano ngayaan masasabi kay ni kan barangay official kan San Nicolas ano ang masasabi kan lokal na gobyerno tarong taman sa nabaga na pagbukid ang naganyaran karundang Philip ang resulta kayan iyo ang sasakon niya to na pagbabaha sa mga masunod na kalamidad arog kan bagyo or medyo tawaranan nin minasangga sa tuya pero kasudma nagpaliwas kan opisyal na pahayag na gobyerno lokal kan syudad kan Iriga sabi ni basaw niya to into to karundang Philip. At yan ta ipapanahog ko ang pronouncement ni Mayor Rex Oliva. Sama din? Ipapanahog ko ang pronouncement mismo ni Mayor Rex Oliva dapit sa bagay na yan tabi Tiglen. Iyo, pero yaon naman sa lapunan pa, basaon ko ng God karundang Philip. Ang pamahalang lungsod ng Iriga nais magbigay linaw kaugnay sa kumakalat na video tungkol sa ginagawang illegal quarrying daw sa Ilian Hill sa Nicolas, Iriga City. Una sa lahat, ang proyekto sa Sitio Ilian, bahagi ng pagtatayo ng Indigenous People Culture and Heritage Multipurpose Building, isang pasilidad na itatayo upang mapangalagaan, may taguyod ang kultura, kasaysayan at pagkakakilanlan ng ating mga katutubong mamamayan o Indigenous People or IPs. Ito ay magiging sentro ng edukasyon, pagpapahalaga sa kultura at pag-unlad ng komunidad. Ang proyektong ito ay napupunduhan o napapunduhan ni Senador Lito Lapid at ipinapatupad ng Department of Public Works and Highways, DPWH. Dahil matarik ang bahagi ng lupang katabi ng tatayuan, isinagawa ang slope protection at soil stabilization at iba pang kinakailangang hakbang upang matiyak ang kaligtasan at maiwasan ng erosion o pagguho ng lupa. Ang mga ito ay bahagi ng obligatory requirements ng Environmental Compliance Certificate ECC na pinag-issue ng Department of Environment and Natural Resources DNR. Mahalagang idiin na ang proyekto ay may kumpletong pahintulot
at sumusunod sa lahat ng batas pangkalikasan alinsunod sa itinatakda ng Environmental Management Bureau. Patuloy ring pinagtitibay ng pamahalaang lungsod ang pangangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng mga programang tulad ng Mount Iriga, Biodiversity Conservation, Restoration, and Exploration Program. Layunin ng programang ito patuloy na pagtanim ng puno, pangalagaan ang biodiversity at protektahan ang kalikasan ng Mount Iriga. Patuloy ring nagsasagawa ang LGU ng malawakang paglilinis at desilting ng Nia Canal na nasa panan ng Mount Iriga na sumasalo ng tubig mula sa kabundukan. Ang paglilinis na ito mahalaga upang maiwasan ang pagbabara, mapabuti ang daloy ng tubig at maiwasan ang pagbaha sa mga komunidad sa mababang bahagi ng syudad. Binigyan din ng pamahalaang lungsod na walang proyektong isinasagawa na walang tamang plano, pahintulot at pagsunod sa batas. Ang lahat ng proyekto dumaraan sa maingat na pag-aaral at sinusunod ang mga pamantayang teknikal, pangkalikasan at pangkaligtasan na itinakda ng pambansang pamahalaan. Naunawaan ng pamahalaang lungsod ang mga agam-agam ng ilan at pinapahalagaan ang malasakit ng komunidad para sa Mount Iriga. Kaysa ninyo kami sa layuning maprotektahan ang ating kalikasan, kaya't nananawagan po kami sa lahat maging bahagi ng mas malawak na usapan at pagkilos. Magbahagi ng tamang impormasyon, magtanong sa tamang asyente at itagtulungan sa ating mga programa para sa kaligtasan ng komunidad at pangangalaga sa Mount Iriga. Sama-sama nating ipagtanggol at pagalagaan ang tahanang iniingatan natin na mula sa may kapal. So, halimbawa yan sa pamahalaang lungsod ng Iriga sa Padre Mayor Rex Cuba Uliba Karondang Philip. Pero may mga reaksyon pa na ng mga netizen, sabi nila, mas ngaya, dahil ngaya na logaan, dahil ngaya bot sabihin na legal, tama ni pagpadagos, o pa ngaya kung kadako kan mga ikakagpad na kung ano-anong mga struktura na makakadanyar sa natural na ko yan, kalikasan niya to ang Mount Iriga, Karondang Philip. So, yan ang totoo yung informasyon. Glenda Piaris reporting. Report! Pambihira bigla bagang nawaraan na sa tuyang background Tabo nang mag-play ay napangyayari. Kuha na po kitang 35 minutos, makalampas na alas 8 na pag-aga. Ipapainan man yato itong pahayag ni Mayor Rex Uliba dapit sa bagay pong yan. Uyapuan sa iyang naging mensahe sa pinagsasabing proyekto na i-implementar dyan sa may Ilian, digdi sa barangay San Nicolas, Ciudad Can Irigan, and budget hali mismo ki Senador Lito Lapid. Ang proyekto ay may konkretong pahintulot at sumusunod sa lahat ng batas, pangkalikasan, alinsunod sa itinakda ng Environmental Management Bureau. Patuloy rin pinagtitibay ng pamahalaang lungsod ang pangangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng mga programang tulad ng Mount Iriga Biodiversity Conservation, Restoration and Exploration Program o MIPSI-REX. Layunin ng programang ito ang patuloy na pagtanim ng puno, pangalagaan ang diversity at protektahan ang kalikasan ng Mount Iriga. Patuloy ring nagsasagawa ang local government unit. Ay mga best, ito yung branch cutter na Pambihira. Mas maganda pa kaysa sa inaasal. Tabiglang may naglaog baga na
Yan po ang parte sa nakan mensahe ni Mayor Rex Oliva dapit sa sinambit ng proyekto digdi po sa Siyudad kan Iriga na budget halos maabot subot sa 50 milyones de pesos aliki Senador Lito Lapid. Ang malawakang paglilinis at disilting ng National Irrigation Canal na nasa paanan ng Mount Iriga na sumasalo ng tubig mula sa kabundukan. Ang paglilinis na ito ay mahalaga upang maiwasan ang pagbabara, mapabuti ang daloy ng tubig at maiwasan ang pagbaha sa mga komunidad sa mababang bahagi ng syudad. Binibigyan diin ng pamahalang lungsod na walang proyektong isinasagawa ng walang tamang plano, pahintulot at pagsunod sa batas. Ang lahat ng proyekto ay dumaraan sa maingat na pag-aaral at sinusunod ang mga pamantayang teknikal, pangkaligtasan at pangkaligtasan na ilinakda ng pambansang pamahalaan. Nauunawaan ng mapamahalang lungsod ang mga agam-agam ng ilan at pinapahalagaan ang malasakit ng komunidad para sa Mount Iriga. Kaysa po ninyo kami sa layuning maprotektahan ng ating kaligtasan. Kaya't nananawagan po kami sa lahat na maging bahagi ng mas malawak na usapan at pagkilos. Magbahagi ng tamang impormasyon, magtanong sa tamang ahensya, at makipagtulungan sa ating mga programa para sa kaligtasan ng komunidad at pangangalaga sa Mount Iriga. Sama-sama nating ipagtanggol at pangalagaan ang tahanang iniingatan natin na mula sa may kapal. Yan po ang mismong mensahe ni Mayor Rex Oliva para sa mga taga-Siyudad kan Iriga dapit sa sinambit ng proyekto na magkaigwanin na multipurpose hall dyan sa naunambitan ng lugar digdi sa Siyudad po kan Iriga. Digdi mismo yan sa Barangay San Nicolas sa may Ilian na subuot pig kakalkal ang daga pero inipalan kaya kumbaga pangenot sana sa proyekto para maproteheran ang bukid na parte ka na Iriga. Bubugtakan po nin slope protection. Mismo nga ning nakaulay kuman kay ni kasudma si Attorney Nonoy Wapirinan, City Administrator kan Siyudad nin Iriga. Kumbaga gigibo na pa-slide ang porsyon kan lugar na yan. Aning siyempre kung magibo ka na proyekto dyan, halangan man na interong diretso pa sakat sa bukid itong lugar. Pero magiging dakulang tabang man po ini sa mga lalong-lalo na sa mga taga San Nicolas and syempre sa mga tribal community kana Siyudad po nin Iriga. Pwede nin pagtiripunan ninda kung igwanin mga okasyon. Siyempre baka uman sana pong basta-basta ang proyektong ini asin ang ma-implementar iyo mismo ang DPWH 5th Engineering District na Camarines Sur mantang an pundo hali mismo ki Senador Lito Lapid na ang budget palan kay ni maabot sa 50 milyones de pesos. Awad-awad na budget po ini para sa multipurpose building na gigibuon dyan sa Maya Ilian, San Nicolas, digdi po sa Siyudad kana Iriga. Tapos bubugtakan pa subot ini nin viewing deck. Kumbaga yaro magiging tourist attraction ang lugar pong ini. Report! Yaon man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat kami, Karondang Philip. Karong importanteng pagbabago ang
nangyari duman sa Kongreso matapos formal na i-anunsar ang pagpuputas niya po Bicol Park List Representative Alfredo Carbis Jr. ng miyembro ng Commission on Appointments o ang COA sa pinagdibo ng plenary session sa Sunba, Hercules, Pagtabang, Siyempre 3, 2025 sa kaya pinagpaluan sa pahayag ng Commission itong Congressman Garbin. Karondang Atan, garo parehas ang report nindo sa kani Karondang Rakela. O ni na lang ang tuyang nagkakapareta na ini-resulta man sa pagkakakontektar kan mas sa 20 milyones na kandidat na pinagtutubulan ng Cebu. Ang pagkakada po sa tulong individual ang pinagsasakaan kay Drug Operation ng Police Regional Office 5 sa Kalabaan ng Pinton sa Avenue Poroktos, Barangay 5 dahil ng Sudma, Hercules ng Pagkabangi. Pinahinotan ng Police Provincial Drug Enforcement Unit sa Kabangan dahil Municipal Police Station, Camarines Norte Provincial Intelligence Unit, alit ang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office, Regional Office 5, sa report ng PNP Bicol na arestar ang tulong Mercado na biglit sa isang mga alas na daan at Bando na parehas residente ng Bocor, Cavite at Iris, Alipan sa Las Piñas City na puros mga high-value individual to HCI. Nakagpit sa Kaliman sa Rospet, ang tulong kilo ng pinagtutubudan na Cebu may tinatayang standard drug price na mabot sa 20 milyones de pesos. Ang paulos naman ay pinagsabibo ang marking, inventory at dokumentasyon ng mga ebidensya gunman sa pinagsalaan ng mga protocol. At ang kabareta sa nalulukang na Barkada Karonda, Jonathan Report. Salamat Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Haligyan sa luwas, igwa na po kitang 44 minutos, makalampasa na alas 8 din pagkaaga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari ng babasi at cooperative. Nag-aalok ang Triple Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masasarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Arellano Street, Barangay Mall, Turbas, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, Triple Agri-Industrial Corporation, o kontak mo ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasi at cooperative. Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong mag-rekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, meron din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao.
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, Mantinino, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards, as in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto sa kungunyan. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlong mo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Pakiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na sakit sa mata ang liwanag. Wala namang pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag mo lang maging hadlang at karasa sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na bitika. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm Fabcon, pamumumakablo, tanggal amoy kulong sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology. Kills 99.9% of kulog-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulog. Bango kumakablo sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good panumin masya. Hello, right for blue. Isa lang malangyan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good panumin masya. Hello, right for blue. Isa lang malangyan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo! Smatong kaldero! Tanggaling for everyday! Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahig. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga.
Max Protectado pa! Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Roses. White Rose Papaya. Wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of two. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Tutok na sa mga bareta, asing platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na kitang 53 minutos. Makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Babalik man si Karondang Raquel. Pasok. Salamat ka, Philip, sa kuya pang informasyon. Dako lang bagay sa mga trabante sa Siyudad ng Naga kung maipapasa ang panukalang bubuwag sa provincial minimum wage at magtatakda ni sa national minimum wage para sa Metro Naga Public Employment Services o PESO. Pero ginigirumduman sa opisina kung kakayanon ini sa mga employer. Sige ka tabi karon ng Philip sa naging kayagan, kapayagan ni Metro PESO Head Nonoy Reforzado kang Siyudad ng Naga, bagamat makakagani ni sa mga trabante, posible man maging dala ni pangani magbawas ng trabante, makasunod lang sa satuyang lay. Manunutaran na pinag-aprobahan na kaya kang House Committee on Labor and Employment and Conciliation kang 5 na panukalang batas na objetong magtatag ng minimum wage system. Poon Enero hanggang Oktubre 25, uminabot na sa 7,247 ang registered applicants kang opisina nila, as in may 3,776 na referral and placement target man nila na madagdagan sa huring bulan bago magtapos ining taon na 2025. So, sabi ka rin na Philip, at sa tupaya pang Heros Informasyon, alis sa kuya location para sa Radyo Ronda, Nakakasaran, reporting. Report! Salamat Gararay Tabi Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Yan man na aldaw pinagatukar nyato sa ICT Committee na EI Regulation and Development Act sarong prosopestong bill na napapanahon na sin kaipuhan tawanin atensyon na sin importansya sigon ki Congressman Migs Villaverde. Mientras na padagos na nagdadakulaan papil kan EI sa mga sektor arog sa nakan healthcare, edukasyon, finance, sinman transportation, kaipuan masiguro na pagdevelop asin paggamit kay ni iyon matinir na ethical, transparent asin man accountable. Mauutan kan sinapit ng prosopestong bill na ini na magkaigwanin malinaw na national framework na magsusulong kan inobasyon asin teknolohiya. Mientras na pinangapangamatamanan paman ang privacy, data security asin kapakaanan kan publiko. Pula manan sa muyang pagpapasalamat sa importanteng mga ambag asin rekomendasyon ipinartikan sa tuyang mga kaibahan ng mga congressman, mga industry experts sin mga katabang hali sa gobyerno, akademiya sin civil society. Mag-iba-iba po kitang pagtrabahuhan ang mas progresibo asin ligtas na digital space ka na sa tuyang nasyon.
formal naman na nagsumpa si Camarines Sur Governor El Rebella Perte bilang bagong Regional Peace and Order Council Chairperson kan Bicol Region matapos siyang ibugtak na Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pinanginutan mismo ni DILG Secretary John Vic Rimulya na chair kan National Peace and Order Council pag ngangataman sa iyang pagsusumpa. Sa iyang payag, tinawan doon ni Villaperte na buong puso man na inaako ang misyon na pamayuhan ang riyon sa pagsusulong kan katuninungan, seguridad, asin kaayusan. Ipinangako niyang tututukan ang pag-krear nin sarong Bicol na ligtas na istaran, may paglaom, pagyaman, asin kadapat-dapat na pangarapon. Dagdag pa niya dahil maninda patitiniron ang o bako sanang patitiniron ang katuninungan sa riyon kundi mas pa ang pahiwason ini ang pag-uswag bako sanang magtitinir sa pag-uurulay kundi mamamatean mismo kan lambang pamilyang Bicolano asin ang kapagtiusan ang dapat ituring na nakatagamang kapaladan kundi sarong hamon kay puhan na pagtrayumpuhan. Tinawan doon pa man ni Villaperte na mas pinapusog na koordinasyon kay Bahanan Uniformed Services, National Government Agencies, Local Government Units sin mga komunidad tanganing makamtan ang kamautan na magkaigwanin mas ligtas asin mas mauswag na Bicol Region. Dagos kita para sa mas marhay na Bicol, sigon ki Villaperte kasabay kan pangapudan nin pagkakasararo para sa katunyungan asin progreso kan riyon. Para po kitang on minuto makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Malipot-lipot na po ang panahon, malumlum, namamatian na ang panahon din Kapaskuhan. Arog na po kayo ng panahon talagang yaw na dyan. So, espiritu kan Christmas. Sana maputi ang mga espiritu. Mag-irito man mga espiritu yung nagkapaskuhan. So mga ninong-ninang baka may tumnan mga espiritu ay binagyong para dulok-dulok pag mo. Ayaw nga akong regalong papatuson. Dapat nga nga kamong mga inaanak kamo naman yan magtao sa moyang mga ninong-ninang. Minsan baga kaya kumbaga ininan naging kultura kan mga Pilipino. Pag Pasko, pero minsan ang nagpapara tao so ninang-ninong. So mga inaanak minsan hindi man lang makarumdum na yuman ang magtao. Ani ba sa naman? Pero ani ba nakakarumdum man? Kaya lang bilang sana sa muro. Ang inaanak na makarumdum kung minsan sa mga ninong-ninang. Hindi ang garo epekto yan kan masakit ang pagbuhay po niya ng mga panahon. Taman sa UNEP High School Batch 87 dyan sa Banuan Pukan Batu ki Etche Chavez asin ki Miss Ella sa Niño Jesus ki Engineer Paulino Laganson dyan po sa San Vicente taman ki Mayor Manoy Enric Dangkalan.
nakuha niya itong info na tuninong pero critical na problema kan Pilipinas, mga day pinag-uurulayan pero sinda ang tunay na ulang sa pag-uswag. Ang tunay na problema kan nasyon iyon bakuan inflation, traffic o personality politics. Ang pinaka darakulang ulang iyon mga structural defects kan gobyerno na day nababareta pero oral daw namamatian. Inian ugat kan pauro-utro na korupsyon, buntol na serbisyo asin mayong pundo na problema. Number 1, post-employment impunity. Pag naghali sa pwesto, garo natatapos naman ang paninimbagan. Dawa may COA findings o ining Commission on Audit na notice of disallowance nawawara sa follow-up pag nag-retire na ang opisyal. Mayong matibay na sistema para lapagon ang wrongdoing after office. Dapat may 10-year accountability period, lifestyle checks and automatic audits. Dawa day na sinda nakatukaw. Day pwedeng tulong taon sana. Kamay liability pero mientras na buhay mong nadala ang kwarta kan banwaan. Dua pa kusugon sa appointment system, political loyalty paman ang pamantayan sa trabaho na dapat competence best. Regulators, ambassadors, GOCC directors, as in man technical agency heads, iyon madalas na political reward. Dahil ang digdi, maluyan oversight, as in halangkaw and capture risk. Dapat may independent appointments, commission, as in public bidding, dahil pwedeng barkadahan ang gobyerno, dapat professional service. Ikatulo, regulatory capture. Bantay na huhulog sa bulsa kan binabantayan. Energy, water, telco, mining, transport, construction sectors, use signs of capture. Corporations open influence policies or place allies inside regulators. Kaipuhan kan calling of periods, conflict of interest, audits, and man independent watchdog units. Kung ang bantay iyo ang binabayadan kan may sadiri kan tindahan, aram na an inding. Kapat, raot na procurement system, ini ang pinakadakulang taguan kan korupsyon. Honest agencies cannot move dahilan ta sobrang komplikado ang rules. Syndicates dahilan masanay sa loopholes sindaan nakakalamang. Dapat simplified rules for small and medium projects. Mandatory open contracting as in real-time posting kan bidding documents. Para mabawasan ang korupsyon, pakarayon ang rules bako sana ang tao. Ang ikalima, minamadaling budget calendar. Kaya nagluluwasan insertions sin anomalya dahil ta pinagsasadya talaga imposible and full scrutiny. Congress has too little time to review thousands of pages of the national budget. BICAM remains opaque as in digdi nagtutubo ang pork. Dapat mas halabang review period public BICAM as in justification for all late additions. Pag minamadali ang budget, gustong sabiyon, may gustong ipalusot. Ikanom, local warlord, economy, pakuman political dynasty, kundi monopoly ecosystem. Sarong pamilya ang kapot kan construction firms. Sarong pamilya ang kapot kan construction firms, terminals, lending, pawn shops, fuel as in local media. Dawa gaano kagaling ang bagong kandidato dahil makakalaog dahil anta kapot nindaan kabuhayan kan tao. Puhan ang antitrust enforcement sa LGU level as in bawal ang business permit conflict. Butong gutom iyon butong kapot. Kapito bulok na local taxation system. Kung mayong sa diring kita ang LGUs, uripon sinda kan national politics. Majority kan LGUs nakadepende halos gabos sa ERA or NTE o ining internal revenue allotment, ngunyan national tax allocation, mayong standardized
digital mapping of land and properties kaya unfair ang taxation. Dapat magkaigwanin digital valuation system, updated cadastral maps as in shared revenue frameworks. Kung mayong fiscal independence, mayong tunay na autonomy. Ani kawalo, hybrid, inconsistent as in buntol na judiciary. Totoo na si Chief Justice Maria Lourdes Serino ang enot na nagpautob kan mahiwasan na digitalization sa judiciary kabilang ang e-courts, automated drafting, GEIS, digital docket monitoring as in electronic subpoenas. Siya naglatag ng pundasyon kan modern courts. Alagad day na dagos na bilog as in day naging nationwide ang implementasyon. Nakagibo ng digital island pero daing unified system. Nakul na mga korte ang nagtitinir na manual as in buntol. An kaipuan ngunyan iyan full mandatory e-filing. Automated drafting for all courts, public dashboards on case aging as in dagos-dagos na modernization. Digital reforms only work pag may sustained continuity as in bakong seasonal pilot projects. Ani kasiyami upuan civil service culture reform bakong kulang ang mga matitibay, kulang ang sistemang nagtataong dalan sa sainda. Promotion by seniority instead of performance. Innovators napapagal, passive employees nagahaloy, kaipuan and performance best promotions, rotation programs and leadership training. Kung kultura ang bulok, si Isay ani bubugtak, malubog pa man giraray. Ani kasampulo election system. Reform para matapos ang personality politics. Sa good fan base, battle and politika mayong pagbabago. Maluya ang political parties sin color based and loyalty. Turn cotism normal as in mayong supo. Dapat may public party financing internal primaries in CIRPO type rules para mawara premature campaigning. Ay dapat pwedeng iribay ang kulor ang kandidato bilang political tactic. Ani kaon si National Data Authority kung mayong datos, mayong direksyon ang nasyon. Government data is fragmented across PSA, DICT, PERSES, NIDA, DOH, DSWD, DepEd, and LGUs. Mayong uniform standards, mayong ethics enforcement, as in mayong centralized integration. Dapat may independent data authority for EI rules, private or privacy protection, open data as in national ID integration. Ang nasyon na mayong data pipeline, paikot-ikot sana yan. Ani ka-12 po ang disaster governance. Taon-taon ang bagyo, taon-taon man ang kapalpakan. Disaster funds remain politicized. Preparedness varies per LGU. Dapat may independent disaster authority, transparent fund triggers, as in climate resilience scoring. Dahil man dapat surprise ang bagyo na taon-taon man nag-aabot. Dahil maangat ang Pilipinas kung dahil pinapakarhay ang mismong makina kan gobyerno. Bakong personalidad ang problema, sistema, bakong ribok ang kasimbagan, estruktura, asin ang tuninong na problema ini ang dapat iniinot, bakong iriwal, pandam kan politika. Kumbaga, iyo po yun mga nagiging ulang kan pag-asenso ka nasyon Pilipinas. Critical na dakulang problema.
Nag-planchar naman ni Not Guilty Plea si dating Department of Public Works and Highways, Region 4B Accountant Jolit Calvo sa ginibo na pagbasa kan sakdal kan Sandigan Bayan 5th Division sa iya asin anom na kapwa pakusado kan Martes, Desyembre 2 alagad sa mga kasong kriminal na pinagplanchar laban sa iya na may pagkaaram sa flood control scam. Sunadman si Calvo ni 90,000 de pesos na piyansa sa korte sa kasong graft apera sa malversation charges na sa iyang pinagatubang sa korte. Pamanan na mainit na barata pag-broadcast kan mga programa kan ABS-CBN sa TV5 pinapauntok na ni MVP Manny B. Pangilinan. For medyo sa dai subot nababayadan ng moroso sa ABS-CBN sa TV5 na buminutog nin maabot lampas sa 900 milyones na pesos na nagdesidir si MVP may sadiri kan TV5 na punduho na ang pag-broadcast kan mga programa sa ABS-CBN sa TV5 po Enero 2 ngunya na o sa masunod na taon. Ini man subot nakabugtak luman sa pinadarang surat kan TV5 sa ABS-CBN kasudma nakabugtak man luman surat sunag kaperang pagbayular kan kontrata kan ABS-CBN partikularmente pag-abot sa tamang pagbayad kan mga kahirasan. Nagpuna na problema kan magsingilan TV5 sa ABS-CBN kan moroso nindang nag-aabot sa 946.16 milyones na pesos kan Oktubre 30 ngunya na taon. Alagad ay nagbayad sa ABS-CBN. Nagtutubod ang TV5 na pigtutuyong abalahon kan ABS-CBN ang pagbayad kan moroso asin mayong malinaw na simbag kun rin mabayad sa moroso pangyayari. Mayama no na ABS-CBN sa ngunyan pig manduhana kan TV5 ang ABS-CBN na magpuon-puon ng mag-impake magpatos-patos mientras na nag-iinanapos na an sa indang business partnership. Magarumduman na bakusa naman sa TV5 nakipagsosyo ang ABS-CBN pagkatapos nindang mawaraan ng prangkasa kan 2020. Nagluluwas man ang mga programa kan ABS-CBN sa GMA Network, E2Z, asin sa All TV. Nga boss na TV channels na ini, pigbabayadan kan ABS-CBN tanganing may paluwasan sa indang mga programa. Tapos sabi man kan mga netizens na maturan na ko Batang Quiapo ta related si Ramon kay Bongbong Pambihira. Tapos kadako langgot kidigong tapig pasara sa ABS. So ngunyan aram na nindo na dahil talaga nagbabayad sinda. Maluya kaya mga donasyon sa ABS tinitipo na pambayad pambihira. Mayo man na magayo na teleserye ang TV5.
po dayaday nindagibo adiri pagbayad kay Hacienda inalinan prangke sa kagoberno dahil kadakol violation sa mga empleyado. Sa mga empleyado. Sabahan dyan na forever for good, pasmado talaga. Pambira. Nagalang man subot ang tsansa na maging bagyo. Basado sa pag-asa, kasubagong alastos ni Nagan low pressure area na pinagmomonitor sa Laucan Philippine Area of Responsibility, naglangkaw ang tsansa na maging sarong tropical depression sa mga masunod na 24 oras. Yan man sa linya, nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat Karondang Philip, padatot ang pusok sa tarapangan kan lubang na tubiyan sa panuan ni Napo at kanpos sa Technical CCTL matapos na laging paging makabuluhan na pagbisita at pag-uurulay sa ibanan si Commodore Ivan Iroldan at Mayor Fernando C. Simbulan. Formal naman ay pinagtuntar ang water search and rescue on water at wilderness search and rescue o UNWITAR executive transport sa ODC sa Banwaan sa Namwa. Obeso kan programang ini na papatupad ang katayaan at pag-preparado ng mga opisyal at volunteer sa pagtibag sa anuman ang kalamidad bilang katapagan sa promesang itinakauman ni Commodore Ivan na susuportaran at i-train ang mga barangay sa Banwaan ni Namwa at habang sa programang ini ang Project Paya elderly tech services ang padagos na nagtatawalin na kontribusyon para man maging para mas paging salbado at preparado at komunidad. At sa kamarada sa lokal, sa barkada karon, sa Tatiwa. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Tutubudan man na nasa 79 bilyones na pesos ang posibleng pinagbulsa sa naman dahilan sa mga araman na Ghost Flood Control Project poon pa kan 2016 pambihira. Sigun ki Senate President Pro Tempore Panfilo Pingem Lacson kana Miyerkules na ipakaibahan digdian na lugi sa gobyerno sa mga substandard na proyekto. Pasado man na subot ini sa updated report na pinagsumitir kan Department of Public Works and Highways sa Senate Blue Ribbon na pinamamayuhan niya. DPW submitted to the Blue Ribbon Committee an updated report combined with the new data from the Armed Forces of the Philippines and Philippine National Police Inspection Teams.
It appears the number of ghost project was 494 out of some 13,000 projects sigun sa iya. Pero kay ni tinawan doon man ni Lacson ang 79 bilyones na pesos iyon sarong kadro da kulang kantidad lalo na kung ikukumpara sa halos 12 bilyones na pesos na assets pa sana ang napaprise gan Anti-Money Laundering Council na konektado sa anomalya sa likod kan anomalyang flood control projects. Maginan na ibalik ni dating DPWH District Engineer Henry Alcantara 110 milyones na pesos kana sarong bulan asin posibleng 200 milyones de pesos para sa mga masunod na semana. Anday man lang halos makabawa sa dakula na nawalang pundo dagdag pa niya. Nainot digdiyo ang sinabi ni Lacson na basado sa pagtaya niya asin ni Senador Sherwin Gatchalian maabot sa 180 bilyones na pesos ang nalugi sa gobyerno dahil sa mga ghost flood control project na tinatayang posibleng binulsa sa naman. Sa mga naaraman na ghost flood control project puon kan 2016 sigun ki Senate President Pro Tempore Panpiluping Lacson. Ay, triste. Baga, dahil pa nga ni sarong bilyon ang naibabalik sa kabankan gobyernong mga hinabunan. Good morning Mampalan kay Margie Simata Ramos dyan po sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Siyempre kay Consal Manolo Xiano Luzon kana Banuan po ni Nabwa dyan man sa Barangay Antipolo Old kay retired Air Force Alex Celeste kay Grande. Siyempre kay dating Kagawad Luwiliano kaki dating DILG Officer Sir Elmer Pinolio. Pigpapara imbitaran ako ni Kim Hunyo yan sa Banuan po kan na balatan sa ginibong foundation anniversary ninda itong Kamundagan Festival kundi maayo ba kitang oras busy so grupo garo rayaon dyan kasudma. Kumusta man ki Attorney Nonoy Wapirina ang City Administrator po ka na siyudad nin Iriga. Yata palan ibinasura kan Court of Appeals ang petisyon ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnetibes Jr. para ipawarang bisa ang deklarasyon kan Anti-Terrorism Council na nagtatagama sa iya sinsayang grupo bilang mga terorista ay napangyayari. Naging terorista na siya. Sigun digdi sa deklarasyon ng Anti-Terrorism Council na nagtatagama sa iya sinsayang grupo bilang mga terorista. Sa desisyon man ka na Court of Appeals 9th Division ka na Nobyembre 26 sinabi man kay ni na may bastanting probable cause para sa terror tag dahilan tan mahiro ni Tebes iyo an sa iya asin an sa iyang armadong grupo iyo an makatakot asin nagkakaiguanin takot sa mga taga Negros Oriental. Kaya pinagdeklarakan ETC Sinda Tebes asin nagkapirang kaibahan bilang Tebes Terrorist Group matapos sindang
maidawit sa paggadaan kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo sa Pamplona. Pamplona Negros po yun bakong Pamplona dyan sa ano yan, First District. Pinag-question ni Tebes ang derecho o poder kan ETC pero sinabi kan si na tama ang proseso sin bastante ang ebidensyang ginamit sigun sa desisyon na pinagsurat ni Associate Justice Selma Palacio Alaras. Terit paman kan si probable cause sa naman asin daing kasiguraduhan na guilt and kaipuan sa erarom kan Anti-Terrorism Act para maituring na terorista ang sarong tao o grupo. Didigam kaya kumbaga proven guilty na siya para pagadan. Kumbaga kriminal. Iguana po kitang 30 minutos makalampas ang alas 9 din pagkaaga. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. 2025, the hardest year for us as a country, and yet we continue to survive. So before the year ends, let's not just collaborate, but also reflect as an organization. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Camarines Sur and Camarines Norte Chapter presents an unconventional evening, an assembly of people with a mission. KBP Night with Bicol Leaders, with the theme Unity and Culture, Strength and Partnership. Our colleagues in the industry, stakeholders, and partners come together at an unprecedented stage. Isang katangi-tanging pagpupulong sa pagtatapos ng taon na kinabibilangan ng mga kilalang media personalities from both radio and television stations at mga panauhing pandangal. December 27, 6 p.m. at the 4th floor, Twin Rose Hall, Villa Casares Hotel. Gabi ng pagtitipon, pagbabalik tanaw at pagbibigay parangal. KBP Night with Bicol Leaders, the biggest closing event of the year. Tickets are available at the venue and at our KBP member stations. Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Lugod magkaigwa kita kan maugmang pagsabat kan kapaskuhan. Anuman ang satuyang mga inagihan, daay kalingawan ang magsarig sa satong mahal na kagurangnan. Minsahing pamasko halis sa minasunod. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, care of Mr. Boboy and Milet Robles, Moralio. Iriga Shell House. Lux Trading, San Isidro, Iriga City. Zion Castiel Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City. J.T. Reyes Salon for Men and Women, San Nicolas, Iriga City. Multi-brand distributors, San Roque, Iriga City, owned by Mr. Richard Bonacqua. Hooplight Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles, Moralio. All-in-one convenience store, grocery and payment center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Also sell milk tea,
iced coffee, and a student rice meal at very affordable prices. Owned and managed by Bimbong and Coli Oliva. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Fruits Coca, LCC Lobby and Iriga City Plaza, Mr. Drew Valier, sole proprietor. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Arnel Tan. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Segara Technological Colleges, Francia, Iriga City. Julio Victor Marlo Segara, School, President. Burias Gas Station, located at Buhi, Pulangi Road, Zone 3, San Isidro, Buhi, Camarines Sur. Iriga Joe Auto Supply, care of Michael Ngo, San Miguel, Iriga City. Charms Beauty Lounge, Ortega Street, San Roque, Iriga City, care of Nicky Charmaine Bronjal Alfilo. Shakey's Iriga, San Roque, Iriga City, care of Roel Rasco, Restaurant Manager. Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. Myra's Native Products, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Hector and Myra Valenzuela. And MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Isang mainit na pagbati sa inyo ngayong Kapaskuhan. Naway maramdaman nating lahat ang tunay na diwa at simbolo ng Pasko. Pagmamahalan, pagpapatawad, pagbibigayan at pagkakaisa tungo sa isang matahimik at maunlad na buhay ngayon at sa susunod na bagong taon. Mensahe mula sa sumusunod. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Tribo Oida, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Acting Chief of Police. Nabua Municipal Police Station, Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief PSMU, CSPPO. Pasacao Municipal Police Station, Pasacao, Camarines Sur. Police Major Michael Vincent Fortunado, Acting Chief of Police. Police Major Andrew Alcomendas, CSPPO. Camarines Sur, 1st Provincial Mobile Force Company, Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Retired Police Captain Miguelio Borromeo, Zone 6, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Executive Master Sergeant Jerry P. Buena and Family, Batu, Camarines Sur. Entel Operatives of Iriga City Police Station. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station. Fire Chief Inspector Junjen Novela, City Fire Marshal. And Police Captain, Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. May this Yuletide season brings joy, peace, and prosperity to your loved ones and family. A Christmas message is being brought to you by the following. Marieta A. Nacario, Population Program Officer, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. New Moralio Enterprises, Market Site, San Francisco, Iriga City. Pit Stop Gasoline Station, Santa Cruz, Iriga City. Vicente Forbes, 377 Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Priscilla M. Caro,
Number 13, Lilac Street, DJBS Sukat, Muntinlupa City. Engineer John Michael de Villabuena, San Francisco, Iriga City. Marivic Clavillas Mazo and family. Number 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. Mr. Randy and Cristina Ampungan, San Agustin, Iriga City. Donami I. Gonzaga and family, San Miguel, Iriga City. Chati Maestrado, number 260 Coral Street, San Isidro, Iriga City. Selma Adriatico, Lomentigar, Ricomio, Kent, Washington. Lizelle Turla, Clotario, Londres Allen, Northern Zamar. Richie De Villa, Golden Angel, Sales Director and Golden Heaven, Iriga, San Agustin, Iriga City. And Bernard Pioquinto and family, Denmark. Merry Christmas and a prosperous New Year to everyone. Wrap yourselves in the warmth of holiday hugs, dance to the rhythm of jingle bells, and indulge in the sweetness of festive treats. May the divinity and purity of the Christmas and New Year festivals make your lives holy and meaningful. Merry Christmas and Happy New Year in advance to all the listeners of RPN DZKI AM 1322 kHz Radio Ronda, Iriga City. This is a message coming from the following sponsors. Major sponsors: Engineer Romeo Dondon Simonay and family and Cirillo Monay family of Tallahassee City, State of Florida, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. And Kevin Anthony O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland, and San Nicolas, Iriga City. Minor sponsors: Arlene P. Pagirigan, Naga City, Camarines Sur, Feliza T. Monay and family, and Toriano Monay family of Great Rapids City, State of Michigan, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland, and San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Josue T. Serrano and family, Ateneo Avenue, Bagumbayan Sur, Naga City. Romeo H. Oida Jr. and family, Nabwa, Camarines Sur. Bubalab Food Services, care of Rechilda M. Baluca, Extension B, CNB Circle Mall, Liwasan Kalayaan Avenue, Marikina City. And Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Iriga City. Thank you and happy holidays to everyone. Wishing you happy holidays filled with peace, love, and joy. And may the spirit of Christmas fill your heart with gratitude, kindness, and hope. Greetings from Attorney Laila M. De Lima, Representative ML Party List. Honorable Judge Timoteo Pangad Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat and family, Iriga City. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Magalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Engineer Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, LGU, Iriga City. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, LGU, Iriga City. Engineer Eddie Belmonte, Head, Office of the City Engineer, LGU, Iriga City. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Rodolfo Pong Ramos, Batu, Camarines Sur. Municipal Councilor Jeff Matsarap Liansa, Nabwa, Camarines Sur.
Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family in Orogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Mix Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maywat and family, Perpetual Health, Iriga City. Maria Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, Social Security System, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. Indian Sikh Community, care of Pashi Singh. Engineer Roger Sorilia Dasa, San Jose Nabwa, Camarines Sur. Licensed Civil Engineer, Licensed Real Estate Broker and Appraiser. Contact number 0998-990-5521. Architect and Mrs. John Christian Di Maywat and family, San Nicolas, Iriga City. And Rinconada Bar Association. Merry Christmas and a prosperous New Year! Ang Pasko simbolo nin kapakumbabaan, pagkamuot, asin pagkasararo, lugod bakusan ng mga material na regalo, an ikaugma, kundi ang espiritu ng Diyos na sa tuyang parang tubos. Ang mensaheng niya atod sa Indo kan magabidasunod. Honorable Milnan R. Moralio Azanza, San Isidro, Iriga City. Dr. Renz Z. Nonato, San Pascual Buhi, Camarines Sur. Attorney Rico G. Borromeo, San Isidro, Iriga City. Jean G. Vera, Seafoods Trading, Stall number 37, Public Market, San Francisco, Iriga City. Leo Joshua Marcel Jorel O. Kaayaw, San Isidro, Iriga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City. Nestor M. Andalis, San Agustin, Iriga City. Naging Pool Water Refilling Station, care of Mr. and Mrs. Polly and Anak Bagaporo and family. Zone 2, Highway 1, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Iriga City. Architect Sofronio Sani B. Maestrado and family. Butawan, San Roque, Iriga City. And Corina M. Lagyap and family, City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Indo Pugabos, Jos Mabalos. Merry Christmas and a Happy New Year to all. Magandang araw po sa inyong lahat, minamahal naming kababayan. Ang Bureau of Fire Protection Iriga City Fire Station ay muli pong nagpapaalala natin pong paghandaan at tiyaking ligtas ang pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. Maaari po lamang ay ating tandaan ang mga sumusunod na paalala. Una, gumamit ng tamang pailaw at dekorasyong elektrikal na aprobado ng DTI o may ICC sticker. Pangalawa, huwag magsaksak sa mga wall outlet at extension cord na sobra sa kapasidad nito. Maaari itong pagmulan ng apoy. Pangatlo, huwag manigarilyo o maglagay ng kandila malapit sa Christmas tree, kurtina o mga dekorasyon. Maaari rin itong pagmulan ng sunog. Pang-apat, iwasan pong magkabit ng Christmas lights sa Christmas tree na gawa sa metal. Maaari itong daluyan ng kuryente at inyong ikapinsala. Pang-lima, patayin ang mga Christmas light at iba pang dekorasyong elektrikal kapag matutulog o aalis ng bahay. Pang-anim, ang paggamit ng sky lantern ay mahigpit na ipinagbabawal ng pamunuan ng Bureau of Fire Protection dahil maaari itong bumagsak sa mga bagay na maaaring pagmulan ng sunog. Tandaan, maging handa at ligtas po tayo ngayong Pasko. Huwag pong kalimutan na isalang-alang ang kaligtasan natin at ang mga minamahal sa buhay. Para sa anumang katanungan at sa sandali ng sunog, maaari lamang ay tumawag sa numerong 0918-241-7423 o 0920-986-1460 o i-dial ang 911. Kami ang inyong BFP, Bombero Fred Palagi, nakaandang pangalagaan kaligtasan ng mamamayan. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Ang espiritu kan
kapaskuhan ay sumisimbolo sa araw ng kasiyahan, araw-araw na pagbibigayan at pagmamahalan. Isang maligaya at mapayapang Pasko sa ating lahat. Mensaheng hatod sa satuya ng mga minasunod na sponsor: Lalas Boutique and Mini Mart, PGSN Store, Siramag, Balatan, Camarines Sur, and Amang Ingo Gasoline Station, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Liters Cafe with branches at Nabua, Goa, and Ligao, owned and managed by IB and Hiriwab. Opens daily 9 a.m. to 9 p.m. Milestream Water Filling Station and Milestream Variety Store, located in front of Balatan Municipal Police Station, Balatan, Camarines Sur. Binsnet Canteen and Catering Services, Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Maria Cecilia Wabanyeria. Chat Barbosa Clothing Line and Cucinas Catering Services, Barangay Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Miss Charito Labilles Barbosa. Manghintes Beach Resort, located at Pararaw, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Ma'am Adele Pajardo Mangyente and Blisilda Manghente Elevado. Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police, Baaw Municipal Police Station, Baaw, Camarines Sur. Honorable Mark Nino Pamakasano, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Domingo Jun Saldo, Municipal Treasurer's Office and Municipal Administrator, LGU Balatan. Maligayang Pasko, asin manigong bagong taon sa Satuya Pugabos. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Po kita digdi sa tuyang programa, igawa na lang kita natatadang 9 minutos antes po kita magpaaram. Kumusta man sa maparantabay niya to dyan po sa Banuan, Baaw, Camarines Sur. Di punong barangay Nini Ablan na sinman ki Manay Munching Maglapid dyan po sa barangay San Jose. Oy, duman palan sa nasyon ka na Thailand, aram daw nindo mga karonda sarong babayan apat na aldaw nagtinir na nakasakay sa refrigerator. Asin nagpalataw-lataw sa ba sa laog kan sendang harong an nasagop sa Ban Pru Village duman sa nasyon kan Thailand. Pasado sa report, sinabing nagluluya-luya na ang 50 anyos na babae huli sa pirang aldaw na ining mayo nin kakan mantang nagahalat nin rescue. Igun sa iya day sinda nakaluwas tolo sarong makalisan baha sinda iman ini nangahas na maghali huli sa langkaw kan level kan tubig sa luwas. Kay riba subot kan babayaan sa iyang ina na 80 anyos kan mangyari ang grabing paguran. Nan lumo man ang mga otoridad kan maaraman ninda na nahulog sa bahaan ina. Makalis ining mawaranin balanse asin nalamos. Bigbugtakan babayan hawakan ina sa sarupang papataw-pataw na rip tanganing dae madarakan tubig an mga bangkay kaini. Maingat na piga sakay sa rescue boat ang babaeng survivor na grabe ang kagutuman asin dehydrated makalis ang apat na aldaw na dai nakakakan asin nakainom. Natawaan naman ni medical assistance mantang na recover na kan mga otoridad ang bangkay kan sa iyang ina. Natawaan naman in medical assistance mantang o saruan hatyay sa mga napuruhan kan mahiwasan na pagbaha duman sa Thailand.
makalis manalasa ang Tropical Storm Kuto na enot na nalalasa sa Pilipinas kumo bagyong Berbina. Tamati manin pagbaan 12 probinsya sa Thailand. Pag-abot kan Disyembre 2, nagpakol na sa 181 na i-report na binawian in buhay. Pwera sa bagyo, magagabat man ang monsoon rains sa Thailand, Indonesia, sin Sri Lanka o ining duros amihan. Hasta sa pagkaaga kan Disyembre 3, nagpakol sa 1,347 katawan binawian in buhay sa tulong nasyon kausa kan baha asin landslides. Mantang digdiman po kita sa lado kan artista nagpasiklab nin entrega online si Attorney Jesus Palces makalis magpost kan tweet dapit sa kontrobersiyang kinakaimbiltuan kan magtugang na Kim Chu asin Lakambini Chu. Sa iyang pahayag pigbuyagyag ni Palces ang subot mga isyong pinansyal kay riban pagkuwakan kwarta gikan sa Bolt asin pagpabakal kan sarong kondominium nin mayong pagpapaaram ki Kim. Maduon man na pinagpahimutikan man kan mga tawong hararani kila Kambini ang mga akusasyon asin sinabing mayo ining basihan. Nagpaluwas man in report na kung sa'y nagkonsulta na sila Kambini sa mga abogado katakod kan mga sahot sa iya. Purog pang nag-init ang mga urulay kan formal na magsunad din reklamo si Kim Chu kontra sa iyang tugang para sa qualified tip na piglaladawan kay ni nasaro sa pinakamakulog na desisyon na ginibo niya sa iyang buhay. Mangkata ginibo mong iakusar mo pa man sa imong tugang ay indaman daw sa imo Kim Chu. Marikas man na pigdipinsaran o pigdispensaran kana mga taga-suporta sila Kambini man tampadagos na nagkukuriyat ang kontrobersiya asin piglalao man na maluwas manin sa diring pahayag sila Kambini. Ay maguruntok na daw kamo, magtugang man sana kamo, mga artista kamo, mga pasaway. Ayaw man yan marhay na aabutan ang sendong mga arog kaya na estelo. Batikos man ni Vice President Sara Duterte ang desisyon kan House of Representatives na suspindiron si Cavite Port District Representative Kiko Barsaga nin 60 Diaz huli sa disorderly behavior asin inapod ining paagi tangani na patuninungon ang mga nagsasabi na dai komportabling katotohanan. Puinan primerong beses na ang mga kritiko kan gobyerno ang pigsisimbagan kan padusang nasambitan si Gunpaki Duterte. Ay, magparasagin-sagin dapat ikaman nga ng padusahan Vice President Sara Duterte ta agkod ngunyan dahil ka pa manapapadusahan kan ginigibo mong mga kalukuhan. Inako ni Barsaga na anuman na padusa alagad pighurot na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang dapat panimbagon sa sayang mga krimen ay napangyari. Bigtawan doon man ni Duterte na diretso ang libreng pagpapahayag urugnaan mga lingkod banwaan na may posisyon na magbulgarkan katotohanan. Napot niya, nagsasabi ka man daw nin katotohanan. Kaya subuot ko ang sarong pili kan banwaan sharing ni Congressman Barsaga na sigan ngiyaw-ngiyaw ang pwedeng patuninungon. Paano pa ang mga ordinaryong Pilipinong mayo manin na diretso oposisyon. Sigon kay House Ethics Committee Chair GC Abalos, kabali sa suspensyon ang pagkawarakan na sweldo as in allowances. Alagad pinahimutikan kay niyan anuman na impluensya gikan ki Marcos. Dahil ka na magpara ribok miyaw-miyaw.
Apod baga ki Congressman Barsaga, miyaw-miyaw. Kasi gidaan ngiyaw-ngiyaw minsan, ay pambihira. Kung ayam palan, sigian batok, batok-batok. Ay inda daw ng mga congressman ini, kung arog naman kay ini, palabi-labi, sobra naman ang ngoso. Susurog man, kansaro man na rapak man ang ngoso na Vice Presidente ng Pilipinas. Ay inda. Puro mga santigwaro nining mga opisyal niya to kan gobyerno. Ay ano nang buhay tayo sa Pilipinas. Oy, good morning kay dating Congressman Sal Fortuno, asin man kay Ma'am Jo, saka kay Vice Governor Sal Fortuno Jr. Konsuelo ang politika sa Pilipinas, tay bagang hot-ahot ang mga paturot sa dahan, sagkod ngunyan. Ano, inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya ito sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Caceres, Glinda Biares, Sinmana Jonathan Oliva. Sa lado technical si Cha Benaobra. Duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Barasana. Nagpapadyos mabalaws kan sinong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan rin kunada, asim